kaaix mienh muoz aac, mangc gaax naaiv nzauh mv nzauh. Lingc nyei, za'gengh maaih wuom an daaih lingc nzeqv aqv. Ih hnyangx naaiv yie mbuo haaix deic-bung lungh haamz daaih aqv. Nzauh nzengc aqv, mv duqv nyanc loh. Kaeqv muoz-doic aac, mv deix naaiv mv maaih wuom zoux naaiv, lingc nzeqv nzengc aqv. Naaiv maaih yaac maaih aax duqv zoux, ndau yaac maaih aax mv duqv zoux, ndau se maaih aengx duqv zoux i liuz hnangv. Zoux daaih haaz jienv mbiauh naaiv, bun mbiauh doh naanc hnangv, maiv wuom yungz ninh mbuo loh. Doic aac, nzauh haic oc. Jangx naaiv mienh maanh se mangc jienv naaiv lingc zoux hnangv, aengx mv maaih wuom zoux se mv duqv nyanc loh. Kitv deix fanh ziu daaih dorh nzuonx nyanc.